Ok, nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg rov qab los ntsib nej rau lub sij hawm no na. Lub sij hawm no ces yuav rov los qhia peb txhua tus sawv daws ua tias mus download lossis tais suab tas lauv na yom. Ces peb mus tais ob lub ntxoom no na yom, lub no thiab na yom, lub no na yom. Lub no ces peb mus xyuas rau hauv tias CH Play ces yeej yuav pom na yom. Hauv no na yom. Peb mus xyuas rau hauv CH Play ces nws yeej nyob hauv li no na. No na yom, lub npe no na yom. No na ces nej mus txog hauv no ces nej xyuas pom nyob tias saum thawj thawj no na. Ces tam sim no kuv twb kaij das rau lawm yom. Lub no ces peb chaws mus hauv ces yog cov suab uas peb Hmoob hu tias suab tas lauv no na. Peb cov Hmoob thiab Nyab Laj lossis lwm haiv neeg na yom, kuv ntseeg tau tias muaj neeg coob coob yeej paub lawm tab sis kuv ntseeg tau tias tseem tshuav peb ib co uas yeej tsis tau paub siv lub no na yom. Yeej tsis tau paub txog lub no hab lub no nws muaj dab tsi hauv na yom, ces hnub no ces kuv yuav los qhia peb tias hauv no ces nws muaj cov suab tias ib yam li lawv cov suab ua movie lom zem nrov txaus txaus luag na yom. No na yom, nws tias tseeb tsum ces zoo ib qho li no na. Nej saib no na yom. No na yom. Ok. No na yom. I love you. What? Wow. What the fuck? No na yom. Ces peb mus rau hauv no ces peb yuav ua li cas peb thiaj yuav download tau tawm los na yom? Peb thiaj yuav tải los los ces peb yuav tsum mus tải lub tias ES tias Z tập tin no na yom. Ces peb mus qhov no ces peb yuav mus ua li cas thiaj yuav tau tawm los yom? Ces ua ntej ces peb yuav mus rau CH Play no yom. Ces peb mus nrhiav lub npe uas ib yam li kuv lub no na. Kuv yeej tsis paub lus eeb no yom. Ces kuv tso no rau nej saib xwb no yom. Nej saib xwb no ces nej saib li no tas ces nej pom li no tas ces nej mus sao chép ib yam li kuv qhov no na. Nej nias ceev ceev li no rau na yom. Ces nej rub li no na yom. Tas ces nej mus rau ntawm lub sao chép hauv dub dub nyob hauv qab no na. Nej sao chép los li no na yom. Thaum nej sao chép lawm ces nej mus rau hauv uas lub Google Chrome na yom. Lub uas kuv ib txwm qhia qhia peb mus download lossis mus kaij ub kaij ni ces mus rau hauv lub no na yom, Google Chrome na yom. Ces peb mus sau tias download na yom. Download no yom. No tas ces peb sau tau li no tas ces peb bấm li no rau na yom. Peb bấm li no ces peb dán rau na, dán rau tom twg na yom. Ces nws yeej tawm li no na yom, ces peb tìm kiếm na yom. Ces nws nyob qhov no na yom. Nej saib na. Kuv tsis nco zoo thiab na yom, ces peb ua siab ntev tos me na yom. Nyob qhov no na, nyob puag nram qab no na yom. Nyob no na. Ces peb bấm rau na yom. Lub no kuj tau na yom, yog peb tsis siv lub no ces peb mus siv rau lub, lub no ces yog lub Pro na yom. Dành cho Android no na. Lub saum no na yom, lub no, lub 2498 na yom. Lub no na. Ces peb mus ces peb nias tải los na yom, peb tải li no tải về na yom. Ces qhov no ces kuv tsis tải về na yom, ces kuv twb muaj lawm na yom, ces nej mus nej tải về li no los na yom. Ok, ces peb download los tau na yom, peb mus cài đặt los lawm na yom. Ces peb yuav mus rau hauv lub AF Zeptin no na yom, ces peb thiaj yuav mus kaij los cov suab tais lauv no los na yom. Ces peb yuav mus rau hauv no na, peb mus rau hauv lub no na. Peb mus rau hauv no ces peb mus rau lub, thaum nej nyuam qhuav pib tuaj ces nws yuam nej tso feb ub ni tas nrho cov no na yom. Ces peb mus rau hauv lawm ces peb mus rau ntawm lub 233 na yom, 233 no na, lub no na. Ces peb nrhiav na yom, peb nrhiav tau lub SSX no na yom, lub thawj thawj peb twb download peb tais saum CH Play lawm na, ces peb bấm ceev ceev li no rau na yom. Ces peb mus rau ntawm lub xaub lub no na yom, lub xaub lub uas nyob no na yom, lub no na. Ok. Ces peb nias rau ntawm lub nkib dej na yom, nkib dej no na. Ok, nws xaub lub ứng dụng no na yom, thành công rồi nha. Ces peb thoát trở lại na yom. Ces peb mus rau saum qhov tìm kiếm saum lub kaus mom kub ces ntawd muaj ib lub tìm kiếm na yom, ces peb nqis rau lub tìm kiếm na. Ces peb bấm tương tự li no rau na yom, lossis peb sau ntawv na. Peb sau ntawv ces peb sau nws lub npe na yom. No na yom, nws lub npe na yom. Ces nws tawm rau qhov no na yom, ces nws tawm rau ib sab no ces peb bấm tương tự rau kab rau ib zaug ntxiv li no na, ces nws tawm qhov ntsuab ntsuab li no na yom. Tawm li no na yom. Tawm qhov ntsuab ntsuab li no na. Ces peb bấm los ntsuab ntsuab li no tas lub yom, ces peb mus rau tom lub bắt chữ tom no ne yom, lub no ne. Peb nias thêm na yom. Ces peb mus rau ntawm qhov giải nén vào no yom. No na. No na yom, ces peb mus rau ntawm lub giải nén vào no na yom. Lub no na. Kab no na yom. Ces peb bấm rau na yom, bấm rau giải nén vào na yom, ces peb chọn qhov chọn đường dẫn no na yom. Peb txhob chọn ob lub saud na, peb chọn đường dẫn uas nram qab no na yom. Ces peb bấm OK li no na yom, ces nws nén los rau hauv na yom, áp dụng cho tất cả no na yom. Tab sis qhov no ces nej nkib dej na yom, tiam sis kuv qhov no ces kuv twb download los lawm ces kuv yuav tsis tais na yom. Kuv yuav tsis tais na yom. Ces peb mus peb tsuas ua li ntawd xwb na, nws yooj yim kawg nkaus na yom. Nej saib cov no kuv twb ua los tas los na yom. Ces tom qab ntawd ces peb mus xyuas nyob rau hauv peb lub tswv quản lý tệp na yom. Peb mus rau hauv âm thanh ces nws yeej yuav los no na yom, kuv cov ces nyob ntawm no na. No na. Ces peb tsis mus rau qhov no ces peb mus rau hauv peb qhov quản lý nhạc na yom. No na. Sorry, hauv quản lý nhạc no ces nws yeej tsis hiện tau li na yom. Ces nws hiện rau saum no xwb na yom. Kuv nyaj tias nej cov điện thoại tej lub tej zaum nws kuj hiện thiab yom, vim kuv lub no tej zaum nws tsis hiện. No ne yom. No na yom. Cov no yog peb cov nyiam nyiam ua movie na yom, peb yuav tsim nyog peb yuav tsum mus download cov no lawm na. Peb cov nyiam nyiam ua nam tas lauv na yom, nam tas lauv thiab ua cov movie haij haij na yom. Ces peb mus download cov no los na yom. Nrog tej ces muaj ntsis ôm ôm na yom, ces nej txhob xav li cas na yom. Nej maj mam ntsia kuv zaj video no nej thiaj nkag siab na. Nej tuaj txog hauv no ces nej siv ib lub sij hawm mus bấm đăng ký, like, chia sẻ pub rau kuv na yom, kom kuv muaj siab ua rau peb sawv daws saib na yom. Ces yog nej tsis tau to taub no lauj ces kuv yuav rov qab qhia dua ib zaug ntxiv na. Yog nej saib lawm ces nej to taub lawm ces nej thob zog los kuj tsis ua cas yom. Yog nej tsis to taub no ces nej rov qab saib rau kuv qhia nej ua ib zaug ntxiv na yom. Ces peb mus download ob lub ntawm no na, ob lub uas nyob hauv qab no na. Peb mus download ces peb mus xub xub thawj ces peb mus download lub ntawm no yom, lub muaj ntsis dub dub xiav no yom, peb txhob mus download lub tom no na. Peb download lub no ntej na yom. Ces peb mus rau hauv CH Play na yom. Kwm hab Play no na. Kwm hab Play no ces peb mus sau SOU no yom, ND no na. Ces nws yeej muaj tawm ib lub npe ib yam li kuv lub no na yom, yuav tawm kev saum thawj thawj no na, kev dub dub no na yom. Ces nej bấm rau na yom, ces nej bấm rau nws yeej nyob kiag saum toj no na, ces nej bấm nej cài đặt los na yom. Ces qhov no kuv twb cài đặt los lawm ces kuv yuav tsis cài đặt dua ib zaug ntxiv na, ces peb sawv daws cài đặt los na yom. Ces tom qab no ces peb rov qab thob trở lại na yom, peb ua tau li ntawd yom. Tas ces peb nrhiav lub npe ib yam li kuv lub no yom, ES no yom. Kuv yuav tsis paub lus eeb ces peb nej ntsia li no xwb yom, nej ntsia qhov no na, nej ntsia kab dub dub no na yom. Kab no na yom. Kab no no ces nej bấm li no na. Nej bấm li no ces ntawm no yeej tsis muaj li na yom. Nej saib na, tej lub no muaj ntsis yog yog tab sis nej download los ces nws yeej tsis yog na. Cov no ces nej ntsia muaj ntsis yog lub puas tas kuv qhia nej mus download tab sis thaum yus download tau lawm ces nws yeej tsis yog li na yom. Yeej tsis thooj li na. Nej mus txog hauv ces nws yeej tsis tias tsij quản lý tập tin no na yom. Nws tsij quản lý ứng dụng los sis dab tsi tej xwb na yom, nws yeej tsis tập tin na. Tập tin ces nws thiaj mus rau ntawm yus cov ứng dụng los sis mus rau ntawm cov suab na yom. Ces nej mus rau hauv Google Chrome na yom. Xij peem nej yoom lub Google twg tab sis ntawm no ces kuv yoom lub Google Chrome na yom. Yog nej yoom iPhone ces nej mus rau lub tias koob koob na yom. Yog nej xav mus rau lub Google Chrome nej mus saum CH Play ces nej tải los kuj tau yom. Ces qhov no kuv mus rau lub Google Chrome na. Ok, tas ces nej bấm rau kuv download no na yom. Download no yom. No na yom. Download tas ces nej ib yam li qhov no ne yom. Kuv lub no ces nws twb hiện na yom, ces nej cov tsis tau hiện ces nej mam sau ib yam li kuv lub no na. Nej sau li qhov no yog nej cov paub lus eeb ces tej zaum nej kuj ntuas tau nej kuj sau tau thiab yom. Ces nej bấm tìm kiếm na yom. Li no na yom. Li no ne yom, ces nws nyob qhov no na. Nws nyob no na yom. Ces nej mus nej tải los na, ES no na yom. Tải miễn phí no na yom, ces nej tải los ces yeej yuav tau xwb na yom. Yog nej tsis tải lub no ces nej mus rau nram qab no na, kuv muaj ob peb lub, lub liab liab no na yom, lub no na, lub no na, lub no na yom. Lub no kuj yog thiab na yom, thiab lub liab liab puag nram qab no na yom, lub Pro tải về APK dành cho Android TV no na yom. Lub no nws kuj yog na yom. Nws muaj ob peb lub hauv no tab sis nej nyiam lub twg nej tải lub ntawd kuj tau yom. Tam sim no ces kuv siv lub no na yom, kuv siv lub thawj thawj no na yom. Nws muaj lub tải về xwb na yom, APK cho Android tải về no na yom. Kuv yuav tsis paub lo lus eeb no na yom, ces nej mam ntsia nej mam sau na yom. Ces thaum peb tải tau lawm na yom, ces peb mus rau hauv nws lub ES duyệt tập tin no yom, peb bấm rau na yom. Peb bấm rau hauv na yom. Ces peb mus rau ntawm ua ntej ces peb mus rau ntawm lub APP no na yom, peb mus rau APP no na. Peb mus rau APP ntawd ces peb mus nrhiav na yom. Nej saib thaum yus cov yus kwb cài đặt los ces nws nyob tag nrho hauv no na yom, nej saib no na. Tab ces nej bấm li no rau na yom, nej bấm ntev ntev na kom nws hiện lub ntsuab ntsuab li qhov no na. Tab ces nej bấm rau ntawm qhov xác lưu no yom, tab ces ghi đề na yom. Ok li no ne yom, xác lưu thành công na yom. Ces nej thoát tawm los na yom. Li no na yom, ces nej mus rau qhov tìm kiếm saum lub kaus mom daj daj no na, kaus mom vuab no na yom. Peb mus rau tìm kiếm na yom. Ces nej sau nws lub npe na. Sau ND no na yom. Li no xwb. No na ces nws tawm rau qhov no na, ces peb bấm ceev ceev ib zaug ntxiv dua na yom. Peb bấm ceev ceev rov qab rau qhov no na yom, ces nws tawm ib qhov no ces peb mus rau ntawm lub bốn chấm ntawm no na yom. Ntawm qab ntawm no na. Ces peb mus thêm li no tas ces peb mus rau ntawm qhov giải nén vào no na yom. Qhov no na yom. Qhov no na. Peb bấm rau lub giải nén vào ces peb chọn đường dẫn no ces peb ok ces nws los lawm na yom. Ok ces nws yeej los lawm na, ces qhov no kuv yuav tsis tải lawm na yom, vim kuv twb muaj lawm na yom, kuv yuav hủy na yom, li no xwb na yom. Ces qhov no nws rất rất đơn giản, yog peb saib kuv zaj video no ces peb yeej paub ua lawm yom. Yog leej twg tsis tau paub ua, yog tej nej hnov ho tsis tau nkag siab heev no ces nej comment los sis sau ntawv rau kuv na yom. Ces kuv yuav hướng dẫn los sis kuv yuav teb rov qab rau nej na yom. Ok, kuv zaj video ces los txog qhov no xwb na yom. Yog nej nyiam nej xav yog pab tau nej no ces nej mus pab like, đăng ký, chia sẻ pub rau kuv na yom, kom kuv muaj siab hướng dẫn rau peb ua mus ntxiv na. Ok, bye bye.